Wê vê carê pîrozgehên me nerûxin, agirê me jî netefe. Ji ber vê carê ji bilî xayîn û nûkeran wê çi kes xwe ve neşêre. Ev helbesta han bi gotinên xwe laşê mirovan dilerizîne. Lê di heman wextê de rastiyê jî davêje ber destê me. Êdî pîrozgehên Kurdan xeta sor in. Wê casûs û nûker nikaribin destê xwe dirêjî wan bikin. Em ê îro jî rûyê çend sîxuran nîşanî we bidin. Hejmara wan jî 5 sîxur in. Hin ji wan yên istixbarata parastinê ne, hin ji wan ê mîta Tirk in û hin jî yên hevbeş in. Helbet van sîxuran hemûyan agahî di derheqê Rojavayê Kurdistanê de dane mîta Tirk û istixbarata parastinê. Bi şopandina van agahiyan re derdikeve holê ku wan dever nîşan kirine û dagirkeriya Tirkiyê jî ew bombebaran kirine. Di heman wextê de çend rê û rêbazên wan jî tên eşkerekirin ku bi riya wan mirovan dixînin û wan dikin sîxur. Piştî ku hêzên ewlekariya Bakur û Rojhilatî Sûrî ew sîxur zeft kirin, êdî li van rastiyan mikur tên. Em ê niha pirsekê bikin ku di serê her Kurdekî de ye. Çima heta niha gelê Kurd bê welat e? Çima serhildanên dîrokî ên vî gelî mezin nebûn? Çima her dewletek keysa xwe di Kurdan de dibîne û destê xwe li nava wan werdide? Bersiv hene, rastî ne lê di heman wextê de giran in. Ji ber ku aliyek tim ji bo azadiya gelê Kurd şer dike û aliyek jî evî şerî beravêtî dike û bi dijminê gelê xwe re dixebite. PDK di bin navê ewlekariyê de îro bi riya istixbarata xwe ya parastinê bi dagirkeriya Tirkiyê re kûr û kûr kar dike. Îro roj jî berê vê hevkariyê daye Rojavayê Kurdistanê û tîrên bi jehr davêjin destkeftiyên wê. Bi riya lingên xwe yên li Rojava hewl dide Rojava radestî dewleta Tirkiyê bike. Ev kesên em ê qala wan bikin wekî kesên herî lewaz û zeîf dîtine û destê xwe li hest û rûmeta wan dirêj kirine û bi çend quruş pere û kirîne. Lê gelo ev sûdê li kê dikin? Ma ne rojane balafir li vir û wir didin. Dîsa tade li kê tê? Helbet dîsa gelê Kurd e. Ev hevkariya wan a li Rojava kengî zelal bû? حركة شباب الكرد الله أكبر أعضاء من حركة شباب الكرد ينضم الله أكبر. Tê bîra we di navbera 2012 û 2013 komên çete êrîşî Serêkaniyê kir. Hingî tevî bergiriya YPG û gelê Rojava di ber Serêkaniyê de hinek komikên ku navê Kurdan li xwe dikirin alîkariya wan kir û çûn pêşwaziya wan. على عيني على راسي الله اكبر. Deqe bi deqe şeş hêzê leşkerî Kurd hene bi leşkerê azad re hundirê Efrînê de telîfonê xwe dan me û me. Vê hevkariyê dirêj kir û di Efrînê de teqiya. Sala 2018 çete û dagirker vexwendin Efrînê û li wan pîroz kir. Di encamê de bi sed hezaran Efrînî koçber bûn û heta îro jî bazar li ser wan tê kirin. Belgeyên wê hene û her tişt li ber çav in û li ser maseyê tên raxistin. Benê neyartiyê kirine û nûker nema tên veşartin. Ji bo wan qels bikin û bixînin çi rêbaz nemaye û bi kar neanîne. Heta destdirêjî li jinên Kurd jî kirine û avêtine nava vê cirrabê. Kerem bikin êdî guhdarî bikin. Şukriye, Hisên, Delal, Masûm û Hisên in. Şukriye Behcet Şêxmûs ji bajarê Hesekê ye. Ew li Başûrê Kurdistanê bi destê kesekî bi navê Eyhan ku bi îstixbarata parastinê re kar dike bûye sîxur. Lê hûn dizanin çawa? Gelekî ecêbmayî nemîne. Eyhan ê ji Bakurê Kurdistanê destdirêjiyê li Şukriya dike û dîmenên wê dikişîne. Wan dîmenan li dijî wê bi kar tîne, qene wê bike sîxura parastinê û li dijî Rojava kar bike. Ev yek ji rêbazên parastinê ye û li dijî Rojavayê Kurdistanê bi kar tîne û di heman wextê de wekî stratejiyeke xwe dibîne. Şukriye jî sîxurtî riya herî hêsan bo xwe dibîne û bi dilê xwe pê re dizewice. Bi gotineke din, malbat birayê xwe yê şehîd gel û axa xwe davêje. Jiyana bi hezarên mirovên li Rojava dixe jêr metirsiya balafirên dagirkeriyê. Ew vîdyo cem Eyhan hebû. Eyhan wê çaxê yanî em nezewicî bû. Û Eyhan ne bi israr lê bû yanî min re bizewicî. Ew israra wî tune bû yanî. Û piştî got keçik dêjin xêzanî kir nema dikare vegere mala bavê xwe. Wê çaxê piştî ku em hatin Eyhan re got ka vîdyoyê me got cem parastin. Ha ev Eyhan e. Ne carekê û ne du caran ev kar kiriye ango destdirêjî li jinên Kurd kiriye. Vê gavê jî reviyaye Bakurê Kurdistanê. Ne tenê ev, serbazekî parastinê yê PDK'ê li navenda Sêmêlê li ber kemîreyan destdirêjiyê li wê dike û dîmenên wê li dijî wê bikar tîne. Yanî dest li jineke Kurd dirêj kir hew ji bo miradê dagirkeriya Tirkiyê bi serî bike. Destê ritbe û ser milî hebû. Got tu derbasî mangê bibe ez ê niha werim. Bes ewî min anî pêşiya şibakê. Yani ez hatim pêşiya pencerê got ez xuya dikim bes ew xuya nake. Yani ew xuya nake. Bedê lê wê cihî negiştî wilo xuya dikir. Yani pişta wî li kamîrê bû. Me ez xuya dikirim. Li wir ew jî vîdyoyê min yanî li wê kamerê de hate xuyê. Wekî dî gava ku me re nîqaş kirin jî qala van vîdyoya kir. Mijayhan re got min got Ayhan vîdyoyê me kişandine. Got belav nake got eger tu herî Sûriye tu karê xwe xweş bidî meşandin ew belav nake. Bes got te herî tu balantî xwe ji wan qut bikî wê çaxê tê xwe kîjan qenatê telefonê de vekî tê xwe lê bînî. Helbet wekî me di xeleka yekem de danasîn cihê sîxurkirina wan navenda Sêmêlê ya li Dihokê ye. Hundirê Dihokê de Sêmêlê, alana Sêmêlê jê re dibêjin yanî wekî cihekî jê re dibêjin parastinê. Di vir de aliyekî beşekî wê hebs e, beşekî wê aliyê tehqîqê ye. Rêveberiya wir bi xwe Seydayê Teyib e, mudîr e. Jora Seydayê Teyib ev ya li parastinê namîne, Seydayê Xerîb. Yekî qumtanek hebû ev sê stêrk li ser ew bîrebîr soruştirme dike. Wekî dî welat heye. Welat jî yanî wekî ku dibêjin destê çepê yê Seydayê Teyib e. Nadir û Cuma hene. Wekî din jinek tenê ji xwe li wir e. Navê Leyla ye. Yanî cî ku Eyhan bi xwe lê bû ez dizanim 21 kes bûn. Tev Eyhan bûbûn 21 kes. Piranî ji xelkê Rojava bûn. Ê di sindirê wê hepsê de jî misê hin carna hinek kesa eyar dikirin. Mijarê wan ê nîqaşê çi ne, çi dibêjin, çi nabêjin. Çi li ser me derewa kirine nekirine, çi diaxivin, çi neaxivin. Şebekeya wan bi vî rengî ye. Ji îstixbarata parastinê Seydayê Xerîb, Seydayê Welat, Seydayê Teyib û Leyla ne. Ji hêla mîta Tirk ve jî Metîn, Abûcano û bavê Eyhan Ridwan in. Di bin wan re Eyhan heye û di dawiyê de Şukriya ye. Bi gotineke din ev sîxura han bi rengekî hevbeş bi parastin û mîta Tirkiyê re kar dike. Di vir de peywendiyên her du aliyan piştrast dibin. Reqema Abûcano da min. Ji min re negot ew jî mît e. Ji min re got ev muherib e, wê te derbas bike. Got min rê keriye. Zilamê min li wir hene, wê werin te ber devê derî bibin û bi te fewren werin derbasî Tirkiyê bikin û ev polîsê ber devê derî jî ew ê te îstiqbal bike. Û ber devê derî jî eyn ser sinir ser hidûd bavê Eyhan û Eyhan û Metîn û Mît yanî ev Mîtê ku pêr e. Tu dixwazî kî ji malbatê ji xwe re bîn bîn. Piştî wê min got ka ewraqên min çênebûn. Min got kat yanî tiştê min temam nebû. Got tu hîna hîna ji me re kar bike ji bo îspatê te destê me de hebe heya wiraqê te çi. Inde ecilandin. Eyn wekî Metîn, Metîn jî terzê Metîn jî ev bû. Em ê te van roja derbas bikin. Bes beriya ku van roja wiraqê te çêbe tu bikarî hema çend fotoğrafê dî jî ji me re rêke yani çend bilgeyê dî jî ji me re rêke wê kêfxweş be. Min jî ji wan re ew dikir. Yani min ji wan re dişand. Hisên Salih Hilo ji Hesekê ye. Ew Şukriya ji taxekê ne û hev nas dikin. Lê belê kesên ku ew kirine sîxur ji hev cuda ne. Hevalê Hisên ê bi navê Yûsif li Tirkiyê wî bi pereyan xir dike û bi vî rengî dikeve xefka sîxurtiyê. علاقتي مع يوسف قديمة كانت انه كان ابن جيراننا هو يشتغل مع ميت التركي قبل فترة ايه سنة تقريبا الصيفية المضت طلب مني ش... انه يتواصل مع شكرية شفت شكرية انا ثلاث مرات راح فجأة على تركيا خبرني بعدها فترة انه هو بتركيا يوسف بعد ما سافر على تركيا بال 2023 شهر الرابع والشهر الخامس بلش يتواصل معي قام يقول لي انه ابعث لك مصاري واساعدك في شغل تشتغله وانت قاعد مرتاح وابعت لك عليه وابعت لك مصاري قد ما بدك ابعت لك الدولار. Masûm Xelîl Hemê yê ji Kobanê, jinek bi aqilî wî dikene û dikişîne Başûrê Kurdistanê. Wekî pariyekî hêsan dikeve dafika sîxurtiyê û beşdarî eniya li dij Rojava dibe. Lê tiştekî din ji we re bêjim. Ew beşdarî berxwedana dîrokî ya Kobanê bûye. Lê qet kêliyekê jî nehat bîra. Min Newal di hemleya Minbicê de nas kir. Min got tu li ku derê? Got ez li Başûr im. Got li Başûr im ez ji bo te derketime û gerek e tu werî em zewac bikin. De heta deqo ku ez gihîştim wê de jî min nedizanîbû ku têkiliyê Simko û Newalê bi hev dira hene. Simko axivî got werin ez ê îşê we çê bikim, ez ê we bidim zewicandin. Ku hind birayê min vê dê hene ew ê me re alîkar bine, bi we re alîkar bine. Herî dawî min re got got kê ez çûme Tirkiyeyê got sê heyv û nîvê telefonê min warê seknandin got ceza ser min heye heger cezayê min xelas be ez ê vegerime Başûr. Min Simko wan re Simko wan re soz da min wê û çiçekê ve got erê got piştî sê heyv û nîvan got rastî vê were. Heta bi Newalê va şûra jî min re kir got got min ji bona te 10,000 dolar wergirtiye ji parastinê Simko. Min got temam min got heger te ez xapandim anîm kirin vî karî de ez xistim vê rewşê de. Di dosyaya wî de navê gelek kesan tên eşkerekirin. Wekî zincîrekê ye û hemû jî girêdayî îstixbarata parastinê ya Hewlêrê ne. Yê berpirs navî wî Fuad e, bi navê Mamoste tê naskirin. Di bin re Kovan û Hercîn e. Simko yê herî zêde di vir de dijminatiyê li Rojava dike. Newal a ku Mehsûm dikişîne Başûrê Kurdistanê. Îcar ê di heman pozîsyonê de gelek kes hene. Çîçek, Bêrîtan, Serxwebûn, Harûn, Elî û Hemûdê ne. Parastina Sêmêlê li wê dê 45 can tehqîq bû min kirin. Ev bi xwe Simko û Kovan û Herjî va ev na yê parastinê ne, parastinê Hewlêrê. Delal Ehmed Wadî ji taxa Zihûr a Qamişloyê ye. Bi lêgerîna li dû wê gelek zanyariyên xeternak derdikevin. Delal gelekî li dû sîxurtiyê geriyaye û di nava wî karî de pir bedena wê hatiye bikaranîn. Sîxurkirina wê jî ecêb e. Bi riya hevjînê xwe dest bi karê sîxurtiyê bi mîta Tirk re dike. Ji bo wergirtina ferman û erk jî derbasî serê kaniyê ya dagirkirî bûye û vegeriyaye. أربع شهور متزوجين وبعدين هو راح طلع على تركيا طلعت وصارت فجأة قبل ما أنا أتزوج طبعا جاب لعنا على البيت بنت تركية اسمها نازلي رحنا ثاني يوم الزواج أنا وهي وشيفان لعند وحدة محامية اسمها رندا طالع لها ورقة على هوية أخت شيفان تقدر تمشي فيها من الحواجز لحتى تروح على من منبج ومن منبج بتطلع على تركيا. بعد ما وصل على تركيا بثلاث أيام، يوم الثالث حكى معي قال والله وائل وحجي ورطولي قالوا لي روح على تركيا. كنت أقول له أنا أخاف وجدار وهالشغلات هاي ما أطلع. قال لي رح فوتك من الباب لا تخاف. قلت شلون؟ قال والله بدك تبعتي لي صور للرفاق. يعني أبو رعد وشوفان هم اللي حكوا معي فيديو مشان الصور، مشان يفوتوني من الباب. اجوا اثنين لابسين عسكري، طلعوا هدول اثنين مهربين وهم عساكر بالجيش الحر. قال انت بدك تطلعين على عزاز مشان تشوفين ابو رعد تقعدين معه. قال انا راح اعطيكي بس رؤوس اقلام، ابو رعد هو يفهمك هنيك، بس انت راح تروحين مشان تاخذين تدريب مشان تشتغلين بالقامشلي. شفت ابو رعد هنيك. Ne ew tenê ye, grûpa wan berfireh e. Hin di nava vê komê de qaşo hevalên nêzîk ên hevjînê wê ne, lê têkiliya cinsî di nava wan de çêdibe û dîsa bi hev re kar dikin. Tevgera wan jî bi vî rengî ye. Abû Raed serekê şebekê ye. Ew endamê MÎT'ê ye û di nava Tirkiye û heremên dagirkirî bi taybet Ezazê diçe û tê. Şivan hevjînê Delal e. Hesen û Wail hevalên wî ne. Nazlî endameke MÎT'ê ye û ew derxistine Tirkiyê. Her wekî yên bi wan re û di nava Rojava de dixebitin jî ev in. Ebû Hibdo, Dilo û Cano bi MÎT'ê re kar dikin û mirovan bi qaçaxtî derbasî Tirkiyê dikin. Menal xwişka Delal e û bi destê wê bûye sîxur. Ew jî li cem hêzên ewlekariyê girtî ye. Hisên Henîfî qehreman ê ji Kobanê di berdêla bidestxistina pereyan de êrîşên li dijî Rojava qebûl dike. Ew jî xwedê giravî berî dide Başûrê Kurdistanê, lê belê di cihê cih de wî dikişînin navenda Sêmêlê. Bi xwe dadikeve meydanê û wekî pêxwasekî ji wan re agahiyan kom dike. Wexta ku wargo ma got em çûn Porstanê, çûna Porstanê, Porstanê li pirsîn me kir. Cî asayîşî kampê. Ku kes ji me xwestî Salman a. Te îstîxbaratê qedef heye. Li kampê de ye. Bi rengekî fe medenî ye yanî xwe medenî dike. Hêdî em destpêke çûn yanî em çûna wê derê. Li wê derê cî tehqiqa wan em heftokê bi me re tehqiq dibû. Salma wan em carê yek dibirine hundir. Pirs me pirs kirin. Şeklekî berfereh. Ji me pirs dikirin, me jî wî çi pirs kir, me agahî dayî. Berîgî malbatê jî me pirs kir, çi kar min kirî, çi nekirî. Rojê yekê pirs kir te çi kar nêva falan de kirî. Te kur kar kirî, karî te çi ye? Cî ji min xwestin. Te di pirsîna me de mesela cihê ji me xwestî nuqte bûn. Nêvî rêverberiya bûn. Karî me kirî ejmarê di nuqtan de, ejmarê quwetê. Tunel xwestin. Cî tunelan de, cî nuqtan. Perwerdê me kirî me xwestin. Cî perwerdê. Ejmarê hevalên perwerdê de. Van kesan çi kirine? Li ser erdê cihên navendên leşkerî û saziyan, navên rêveber û pêşengan û hemû tiştên girîng bi riya GPS an bi riya nexşeyê didin destê parastin û MÎT'ê. Ev dever bi giştî dibin armancên balafirên dagirkeriya Tirkiyê. Bi fişar û rêveberiya PDK'ê destê wan kesan ketiye xwînê û xerabiya Rojavayî Kurdistanê. Ji rêbaz û tevgera endamên parastinê tê diyarkirin ku ew hew ji bo tunekirina destkeftiyên gelê Kurd hatiye sazkirin û di vê demê de tûrên sîxurtiyê ava dike. Ne tenê li dijî Rojava, lê belê çavkaniyên taybet ragihand ku îro roj û hevdemî şerê giran ê li Başûrê Kurdistanê, parastin agahiyan li ser kesayetan kom dike û piştre şantaj û gefan li wan dixwin, bi vî rengî wan davêjin çirava sîxurtiyê. Berî niha jî du rêveberên MÎT'ê li Silêmaniyê di operasyona Şehîd Sakîne Cansiz hatibûn girtin û gotibûn, Eger îstixbarata parastinê hebe, pêdivî tune ye ku ew li ser erdê kar bikin. Şukriye ya ku bi destdirêjiyê bûye sîxura parastin û MÎT'ê, li Sêmêlê çi tiştê jê dixwazin dibêje û eşkere dike. Her çar sîxurên din jî bi rengên cuda heman karî dikin. Bi vî rengî êdî xwîna bi hezarên kesan pêşkêşî dagirkeriyê dikin. Sîxur li wê mikur tên ku ne tenê rêveberên parastinê, her wekî mîta Tirk bi xwe jî di wê navendê de heye û beşdarî lêpirsînê dibin. Ode cî ji xwe ew oda ku diketêne ew piranî tenê ew kesên ku mîtê dihatin tenê diketin wê odê de. Seydayê Teyîb jî bara rûnenişt, mesela mudîrê wir kesekî di wir parastinê de bara rûnenişt. Tenê Denîz û ev her du kesên ku mîtê ewana her du hatin pê re rûnişt. Bi delîl re ewilî delîl nekete nav wan de. Vê dawiyê yanî netewilî delîl. Çend deqa û derket. Yanî zêde netewilî bes piranî bi Denîzê re ev nîqaş dikir. Lewra ev belgeyên han nîşan didin ku gelek navendên hevbeş di navbera PDK û dewleta Tirk de hatine avakirin û ji wir şerê Rojavayê dikin. Belgeyeke din a vê hevkariyê jî ew e ku dema Şukriya derbasî Rojava dibe, peywendiyên parastinê pê re tên qutkirin û îcar mîta Tirk dikeve ser xetê û agahiyan dixwaze. Ger ku mirov li naveroka lêpirsîn û daxwazên mîtê û parastinê binêre, heman senaryo ye. Wexta li van sîxuran tê guhdarîkirin ew dîmen derdikeve holê ku nexşeya saziyên Rojavayî Kurdistanê bibe riyeke hêsan bo êrîş û tunekirin. Em tevgerê be, ji malbatê be, ji hevalê min be, ji derdor be, ji cîrana be, ji kê be, ji kê be min agahî bigirtaya min tewre. Digot nedigot yanî çawa digotin ne ille got çav bibîne. Şikê te jî ser hebin. Mewqî min dan. Tunel min dan, cihê hevala min dan. Heval dihatin mala me yanî gava ku derbasî girtibûn wê çaxê min dan. Çend heval min sûretê wan kişand. Sûretê seyarê min kişand min ji wan re şand. Ev cihê navendên ku diyar evên li ser xerîta û ser tişta de wisa xuya. Bilgiyê ku min dayî, agahiyê ku min dayî, cih, mewqe. Hinek caran min sûret şand, hinek caran mewqe şand, hinek caran tenê bi nav digotin. Giştî dora heftê û piranî jî mesela wekî giştî kîjan malê de ne, mal çawa bû, derî çi reng bû, seyare ber devê derî hebû tune bû, kîj kes li hundirê wê de yan jî ew bû. Ev tefasîlana giştî. بعثت له صورة فوجين وعلى اساس يبعث لي 500 دولار وبعدها ما بعث لي. مشفى ساري القديم كان بده اكثر شيء الصوره هاي، كان بده صور الانفاق، الانفاق مثل ما يقول الموزيات تبع الانفاق مال الموزيات، كان هاي اكثر شيء بده اياهم. صورت حاجز القرية، صورت حاجز حارة الطيب، حاجز سوق الجمعة، صورت حاجز الخليج، حاجز حلفة كمان، في حاجز ورا السكة كمان صورت، حاجز دوار الباسل، وحاجز هنا. هدول الحواجز كلياتها بعتت، صورتهم بعتت. ما كنت استنى، ما كنت اقدر استنى مشان يبعثوا لي اول دفعة مصاري. باشور بوم تلفن اول خو نف کرد اول من نف کرد ما هبرا کار کرده بود مجوان مثلا پرست کرد اول چه کرد کنه چه هیچ تنه چه آگاهی چه آگاهی نه بو مکم دکرم تسلیم او کسی دکرم مدام محمد محمود اد کامپیوتر مرا موجود کیجان حوالا دوزلما بی کیجان مای یعنی از ناست کم چه پیشکتی دناف کردم آگاهی دانم دم از درباسی با رجاوا بوم از چوم کوبانی ناو حوالا ناس کرد حوال ریوربری صاحب کوبانی حوال توگای ای صاحب سرینه ای حوال اکادمی نقطه حوالا من ناس کرد دی تونل ناس کرد تدید جبو تونل تونل نه حاضر گی حاضر بوم سر اون گی مثلا آگاهی کن کرد کسی هانه چالاک هانه زیرکم وی ناو رخستنه با پیشنگی جواکت کرد و کسان ما خواستم ما اوناش حاضر کردم بو هم بیشن و تشتی گو مهان حاضر سر ریا تلفن جیرانات شد دید حافظه آمده و جبر گو از کسی که زاروگ که کوبانه ما و جغرافیا کوبانه ناست که من مثلا گیش منطقه گیش که ناست که دقافه مده و مثلا هر موقع داره پیرو پارا بق. و یه غرفة عمليات عمار جي عيني دنگ قبطان مدفيد مثلا الجبهة شهر هيا شهر الكوداري چه بويا مبوجد لیست عمار بو سردار بو وانا کی بوجد لیستن دیار بو ریناس بو وانا کی کوبانه بو گوه که ما چهارم بوجد لیست نه هفته ده وانا دگوتن مثلا نیرو فلان جبهه شهر بویا آن دو ما فلان حواله چه بویا نه هفته ده خفیان من او تشتا یادی کر و سمکوردشان و معلومات جوین حوالان بود جه امریکیان بود نقطه امریکان لکو یعنی چه کسی که منسخ امریکیانه. Çend xurfeyê emeliyatê hene yê tensîqê bi nîzamê re. Parastinê û Simko va birin. Min dana parastinê Hewlêrê qedetê û Simko wana. Li Hewlêrê min dan wana wana. Û cihê qerargeha NIC bû. Saheya Tebqayê û min da wana kî ser saheyê, saheya Minbicê, kî ser saheya Minbicê min da, saheya Kobanê kî ye min da, Qedepê, saheya Eyn Îsê, saheya Girê Spî Tirabiyadê. Mîta Tirk û Parastin vê gavê stratejiyeke din li pêş xwe daniye û bi riya wê Rojava vala dikin. Torên revandina mirovan bi rê ve dibin. Nexasim ên di nava saziyên Rêveberiya Xweser de direvînin derveyî Rojava. Şukriya vê rolê digerîne. Di dema tê Rojava jî ji parastinê derbasî nava mîtê dibe. Xwedê giravî dê wê derbasî Tirkiyê bikin. Erka Şukriya ya sereke, ji bilî komkirin û dayîna agahiyan hinek kesan kom bike qene wan ji Rojava derxîne. Wê hînî rêbazên cuda dikin da ku mirovan têxe bin bandora xwe. Wekî mînak, dê bi riya cinsî li dor hin kesan bigere da ku wan jî bike sîxurên dagirkeriyê. Bi gotineke din, berî didin bedena jinê da ku planên xwe yên gemarî bi serî bikin. Lewra pir bi zelalî eşkere dibe ku koçberiyê li ber çavên wan şêrîn dikin û wan dixin hemêza mîtê. Tengav bûne ji hevala, kesên ku naxwazin li ser nav hevalan de bimîne. Ez ne hayela kes, kesên ku bikaribe fêde bide min. Wekî ku ewila şoreşê de di nav de bin, di îstixbaratê wan de kar kiribin, hêzên hêzê wan ê taybet de mesela ku tê de mabin piştre ku dev jê qeriya bin hatibin malê xwe. Çûyîna me jî ew ê bihatana min ber tevî derî bibirana. Min bibirana Amûdê. Yanî kesên ku min ê wan eyar kiribû jî li vir ji bo ku em derbasî aliyê Tirkiyê bin, ji bo ku min re derbasî Tirkiyê bin pênc kes bûn. Yanî ji xwe ji min re gotin grûbekê li wir çêke û vê grûbê tu bikarîbe bi xwe re bîne. Bes tişta ku em dixwazin bilgiyê ku ew dizanin extar mî meke. Hedefa me tenê ew e. Bi rastî min hewl da yanî gelek kesan de jî ew bikim. Û kesên ku min bi wan re axivî û nîqaş kir ji bo ku derbasî aliyê başûr bibe şeş kes. Gava ku jin be tê heyata xwe civakî yanî tê li hemberî wan xweştir bikî. Cins be jî yanî çawa gava ku tu rûnê tu bi hevala re nîqaş bikî tu bikarî biyanlaşmê wan dûrî rêxistinê bixînî. Gava ku tu ev tişt kir jî tê wê li hemberî rêxistinê bi kar bînî mesela tê bêjî eleqeta te û vî însanî heye. Yan tê bi min re kar bikî bi ser vî esasî yan ez ê agahî bidim rêxistinê ku yanî têkiliyê te û vî kesî heye. Aliyê zilam de jî xwe aliyê cinsî de ku piranî yanî û nehêl ew ser te biserifîne. Tu ser wî biserifî. Bi heman rêbazî Delal jî bi kar tînin. Lê belê planeke mîtê li vir tê keşifkirin. Delal li cem mîta Tirkiyê perwerdeyê dibîne û wê hînî çend riyên gemarî kirine. Erka wê jî dê di bin navê zewacê de jinan kom bike û wan derbasî Tirkiyê bike. Bi vî rengî wan dike sîxurên mîtê û dê di berjewendiyên wê de kar bikin. Li tenişta vê eger werin girtin ew fêrî qaşo riya xelasiyê jî kirine. Jê re wiha gotine, Eger tu hatî girtin, bedena xwe bi kar bîne. Qene tu kesên ku lêpirsînê dike ji rê bibî û bandorê li wan bikî. Ew jî bi dilekî xweş û vekirî van fermanên mîtê pêşwazî dike û çavê wê lê bû ku bi kar jî bîne. قلنا كان في احتمال مسكتوا لا تحكون شيء حاولوا تضيعون المواضيع حاولوا تغروهم كمان يعني طالعوا صدركم حطوا ايدكم بين رجلكم سووا حركات حاولوا تغروا المحققين إذا ضغطوا عليكم كمان زيادة تقولون جيش الحر مسكنا براس العين اغتصبونا صورونا هددونا قالوا لنا تسوون جروبات كمان مثلا أنت تبقي لك شاب الأسايش أو باليبكي وين ما كان على اسم الحب تسحبين منه معلومات مين كان عندك؟ صور لي أصدقائك أشوفهم غريب الجنس سوي لك كمان جروب بنات كل فترة كانوا راح يبعثوا لي مصاري أخلي إيدي مفتوحة عليهم يعني إيش ما يطلبون مني ما أقصر معاهم منال راح تروح معي قدام أهلي على أساس أنه لازم أختي تكون معي براس العين مشان يفوتوني على تركيا صفاء راح تروح عن طريق الزواج ولا كمان راح تروح عن طريق الزواج. نروح ناخذ تدريبنا، قالوا لنا كمان في سماعات صغار تجي مثل البرغي صغيرة، نعطيكم إياهن الشباب اللي تتعرفون عليهم، اللي تاخذون منهم معلومات، تقدرون تضحكون على هالشباب تغرونهم بعد الجنس وهالشغلات. حبيبي والله حط هاي بغرفة التدريب تبعكم، غرفة الاجتماع تبعكم هاي. Agahiyekî din di destê me de heye em ê ji we re ragihînin. Ji bilî mikurhatinên wê, hinek agahiyên din derheqê koma wan a sîxurtiyê jî hene. Di dema ku erebeya Hevserokê Meclisa Malbatên Şehîdan a Bakur û Rojhilatê Sûrî Rêzan Gulo dibe armanc, ha ev grûpa han dîmenên ewê erebeyê ji bo dagirkeriyê dişîne. Masûmê ji Kobanê di dema li Başûrê Kurdistanê ye parastin hinek erkan dide pêşiya wî. Li gor vê dê bi hevalên xwe yên li Rojava re peywendiyê girê bide û wan daxwazên parastinê bi cî bîne. Yek ji karên wî jî şopandina Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî ye. Simko û parastinê ve herî zêde li ser Civînê hevalê Mezlûm. Civînê heval Mezlûm bi Emrîkiyan re. Civînê navberê hevalan û nîzamê de çêdibin. Ne tenê wiha, parastin hewl dide derbê li têkiliyên Rojava yên derve jî bixe. Di demekê de ku Rêveberiya Xweser daxwaza çareseriya siyasî li gel hikûmeta Şamê dike û şerê li dijî DAIŞ'ê bi hevkariya koalîsyonê dimeşîne, parastin li dû xerabkirina van xebatan e. Wek melumat civînê hevalan bûn, cihê Emrîkiyan bûn. Nuqteyê Emrîkiyan li ku derê hene? Çi kesê ku minesixê Emrîkiyan e? Yê ku min mesela digot em dixwazin giştiyan nas bikin. Çend minesix hene bi Emrîkiyan re? Minesixê giştî kî ye? Çend xurfeyê emeliyatê hene yê tensîqê bi nîzamê re. Parastinê û Simko birin. Min dana parastinê Hewlêrê, Qedefê û Simko wana. ماذا؟ Mîta Tirk û parastinê evqas plan danîbûn ser pişta van sîxuran û dixwestin derbeyeke mezin li Rojava bixînin. Lê planên wan bi serî nebûn. Ne Şukriya çû Tirkiyê û ne jî Delal. Ne herdu Hisênan pere bi dest xistin û ne jî Masûm gihaşt miradê xwe. Gerek operasyona Şehîd Şevker, Şehîd Karker û Şehîd Nagîhan Akarsel neyê ji bîr kirin. Da dû wan û ew bi dest girtin. Vê gavê di destê hêzên ewlekariyê de ne û li benda cezayên xwe ne. Di xeleka sêyemîn de li benda me bin. Çend sîxurên din hene hatine girtin, em ê li wan jî guhdarî bin.